Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi le 21 Me. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Minis Finans i anonse ki gouvernman pou kontinyen siport peyman travayer Seselwa dan sekter prive ziska lafen Desanm sa lannen akoz sitiasyon COVID-19. Pandan en vizit kot Airport Internasyonal Pointe La Rue apremidi, Lotorite Lavyasyon Sivil i dir avek Prezidan Danny Faure ki tou mezir sekirite kont COVID-19 in ganny enplimante dan preske tou landrwa lo airport an preparasyon pour airport konmans reouver mwan prosen. Departman Transpor lo Later i dir ki i satisfe avek servis ki lasosyasyon Omnibus pe ofer depi konmansman sa semenn e ki la zot pe finaliz bann schedule bis pour bann lenstitisyon pos-segonder e osi finaliz kou pour sa loperasyon prive. Rezilta en letid lo nivo lapovrete ki ti fer ta lannen pase i montre ki anviron 12% popilasyon Sesel pe viv dan en serten degre lapovrete dan plizyer dimansyon. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Gouvernman pou kontinyen siport peyman travayer Seselwa selman dan sekter prive ziska lafen Desanm sa lannen. Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti fer sa lanons swivan en lot rankont ant Prezidan Danny Faure, bann minister, sekter prive e Linyon Travayer bomaten. Sa i dezyenm rankont ki sa group i fer avek Prezidan, premye ti fer Sanmdi pase. Ankor dan rankont ozordi, parmi bann prezan ti Minis responsab pour Tourizm, pour Lanplwa e pour Finans, reprezantan Lasanm Komers, Lasosyasyon Ospitalye e Tourizm e Linyon Travayer. Sa bann diskisyon i swiv prozedlwa ki'n pase dan Lasanble ki protez lapey travayer e anpese ki anplwayer i met travayer deor akoz napa biznes. Sa i kouver en peryod ziska le 30 mwan prosen. Alors kestyon ki ti pe ganny demande, ki arive apre le 30 Zen? Desizyon se asir saler travayer Seselwa depi 1 Zilyet ziska lafen Desanm 2020. Ozordi dan lalwa, si en anplwayer i le fer en layoff, en redundancy, i kapab fer li. So, i up to sa konpannyen pour deside ki i le fer. Si i fer ale en ekspatriye, me parey nou toultan nou osi dir, i pou bezwen pey li tou son bann benefis, son bann konpansasyon and so on. Me si i deside osi fer aret travay en Seselwa, e i ganny laprobasyon, parski i bezwen pas atraver en prosesis, nou gouvernman, nou pou anmas sa travayer Seselwa. E nou pou met li lo en lot scheme. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, ti ranforsi en pwen Minis Lalanne ki gouvernman pe asir saler sa bann travayer e alor zot bezwen vin travay. Mon krwar dan lepase, in annan sa tandans ki akoz i annan sa sipor gouvernman, alors nou asiz kot nou, nou pa fer nanryen. Mon krwar nou bezwen pran nou responsabilite. La mon a profite pour lans en lapel avek bann travayer ki la i annan loportinite pour zot asize zot osi, donn en kontribisyon e en koudmen pei e zot lorganizasyon pour ki dan ka kot i bezwen zot, pour zot osi retourn travay. Touzour lo sa size al travay, Minis Lalanne ti konfirmen ki IOT pe gannyen travayer Seselwa, me i ankor pe rod plis, pour en total 225. In deza ranpli de fwa sa bann vacancy. Setadir, premye recruitment ki'n fer, apre ki'n met son anons, in nobou pran 100 Seselwa ver lafen Avril. La, an Me, in pran ankor 50. Donk, i reste li 75. So, i annan lanplwa dan bann sekter ki pe prodwir. E IOT pe fer pli byen ozordi ki ti fer avan COVID. So, dan COVID, i fer pli byen. E nou ti dir ki pou annan serten biznes ki pou fer pli byen. Kestyon lo ki mannyer gouvernman pou asiste biznes prive aprezan, diskisyon pou kontinyen Mardi prosen, sirtou lo sa loan 500 milyon roupi ki pou disponib atraver Labank Santral. En dezyenm size lo ki diskisyon pou kontinyen Mardi, i konsern permi travay pour bann travayer etranze, sirtou bann ki ankor dan pei e ki zot permi pe al ekspire. Lo son kote, Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, ti elabor plis lo sa pwen ki gouvernman pou reoryant travayer ki'n kapab perdi zot lanplwa pandan sa peryod. E osi, pou annan bann scheme ki gouvernman pou met an plas, pour bann ki ganny fer redundancy, pour fer sir ki lefe ki zot ganny peye en saler, i annan bann lezot landrwa travay, bann lezot kalite travay ki zot pou pare pour fer, e zot pe ganny peye. Savedir zot pou bezwen pare osi. Napa nanryen ki pour nanryen. E i osi annan bann training ki serten group travayer pou bezwen asiste dan prosesis pour li nobou war en lot lanplwa, akoz sa lanplwa ki'n perdi nepli la, i pou bezwen retrain, reskilling pour li nobou. Sa osi gouvernman pou take care of pandan sa peryod ki pe pey saler sa bann travayer. E sa bann travayer, i bezwen fer sir ki, apre tou, en solisyon nasyonal ki nou pe rode. Nou dan en kriz, anplwayer, travayer, bann biznes e gouvernman pe anmenn son soutyen. E nou, nou bezwen rekonnet pour dir nou osi nou annan en responsabilite pour fer sir ki nou'n pare. Letan lekonomi repran gradyelman, nou kapab retourn dan nou bann aktivite ekonomik. E touzour apre sa rankont avek Prezidan bomaten, Chairman Lasosyasyon Ospitalye e Tourizm, Madanm Sybille Cardon, in eksprim satisfaksyon avek lafason ki bann diskisyon pe ale ziska prezan. On behalf of GETUS, SCCI and SHTA, nou ti a kontan dir ki nou vreman kontan ki mannyer bann meeting pe deroule. Nou pe konmans vin avek konsansis e nou pe ganny trouv solisyon pour pei on the long term, ki keksoz ki nou ti demande depi lontan. Donk, mon napa okenn komanter a fer an plis, akoz tou keksoz i dan proses e mon krwar pa si i tan pour sa trwa lasosyasyon fer okenn komanter sur sa ki'n arive ozordi. Mezir sekirite kont viris COVID-19 in ganny enplimante dan preski tou landrwa lo erport an preparasyon pour Sesel reouver son lafrontyer avek lemonn mwan prosen. Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Msye Gary Albert, ti enform Prezidan Danny Faure lo sa bann mezir pandan en vizit apremidi kot Prezidan Faure ti al vwar pour li menm ki mannyer travayer SCAA pe adapte avek sa nouvo realite pandemi COVID-19. Erport Enternasyonal Pointe Larue i ankor dezerte depi ki gouvernman ti met restriksyon lo vol avyon komersyal enternasyonal depi Mars akoz pandemi COVID-19. Le 1er Zen, Sesel pou reouver son lespas aeryen e, an atandan, Lotorite Lavyasyon Sivil, parey lezot lorganizasyon ki resevwar en kantite dimoun alafwa, in enplimant plizyer kondisyon ki Minister Lasante in met an plas. Prezidan Faure ti zisteman al vwar pour li menm ki sa bann mezir ki'n ganny mete kot erport. I ti akonpannyen par Chairman Board SCAA, Souketou Patel, Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e lezot zofisye senior SCAA. Prezidan ti vizit terminal depar, bann kontwar kot pasaze i fer lanrezistreman anbarkasyon, landrwa kot i akey pasaze ki'n debarke, kontwar imigrasyon e osi lasanm medikal. Apre, i ti rankontre bann zofisye SCAA kot zot ti enform li lo bann mezir ki zot in pran pour protez pasaze e travayer kont viris COVID-19. Gary Albert, ki Sef Egzekitif SCAA, ti enform Prezidan ki bann mezir sekirite konsernan gard distans in ganny fer preski dan tou landrwa dan erport, e travay ki reste pou'n fini konplete dan bann zour ki pe vini. Sa ki reste la pour le moman, se par egzanp kot bann desk imigrasyon, nou anvi met en glass panel pour protez bann staff imigrasyon ler zot pe resevwar pasaze. Sa nou travay is in progress e avan lafen sa mwan, nou pou fini met tou. Nou'n konmans mete la. E menm kot check-in Air Seychelles osi, nou'n fini, deza Air Seychelles in met de trwa panel, i reste ankor de trwa pour mete. So, avan ki nou reouver pour pasaze an Zen or whenever ki border i reouver baze lo bann kondisyon, erport pou pare avek tou bann kondisyon. E par egzanp, lo kote bann seating arrangement, ou'n kapab vwar ler ou pase erport, nou'n tir bann sez obor kanmarad, nou'n kree lespas omwen 1 met, e nou'n kree distans osi partou. Nou'n marke ater kot pasaze pou debout. Lotorite Lavyasyon Sivil in osi aste kat kamera ki pou pran tanperatir bann pasaze. Kamera ki ase avanse, i kapab detekte tanperatir dan lespas 1 segonn, So sa i pou anpes queue up, pasaze queue up parey avan. Enn i vini teste, i ale, lot i vini teste. Me la pasaze senpleman walk through, e kamera i pick up, e si i pick tanperatir ki o, i pou sound en alarm pour sa zofisye ki la konnen pour dir sa pasaze an partikilye i annan tanperatir ki o. So, dimoun i kapab ganny lafyev pour en lot, pour sa part ki COVID-19. Me kamera pou pick up son tanperatir, kapab Ebola, i kapab ganny en flu, i kapab whatever ki gannyen. E la sa zofisye, i ava permet sa zofisye lasante single out sa pasaze e poz li kestyon pour konnen petet pourkwa sa son lafyev. Pour Lotorite Swen Lasante, zot dir zot byen satisfe avek sa bann mezir ki'n ganny enplimante kot airport. Sa trwa pillar prevansyon in ganny byen ankre dan zot loperasyon. Setadir increased hygiene, mon war sa partou, zot pe practice li, zot pe viv li. Social distancing, zot pe fer li, e depi ou antre dan airport, ou santi pour dir sa zefor in ganny fer. E byensir, letan ou koz vizilans, sa i, en kantite zefor in ganny mete. Pa zis sa bann kamera, me i annan lezot lobzervasyon ki ganny fer osi avek pasaze, letan i pe antre, pasaze, crew. Sa bann panel, i pou en kantite pour kree sa baryer ant sa pasaze avek sa dimoun ki pe donn servis. So, sa i de trwa legzanp. E nou, letan nou pe get bann lorganizasyon, pour gete zot abilite pour zot kapab retourn back into business, nou pe get zot performans, zot kriter ki zot satisfer. SCAA is more than ready. Kanta bann avyon ki pou konmans fer zot vol, SCAA i dir Air Seychelles pou rekonmans son bann vol enternasyonal an Zilyet. Emirates apartir le 15 Zen, kot i pou fer de vol kargo par zour. Qatar e Sri Lankan Airlines pou osi konmans zot vol mwan prosen. Lotorite Lavyasyon Sivil i dir zot pankor ganny lenformasyon avek lezot laliny aeryen kan ki zot pou rekonmans zot vol isi. Lotorite Lasante Piblik i dir ki o konmansman, dimoun ki pou kapab antre Sesel pa pou sorti dan nenport pei, selman bann ki zot to lenfeksyon i tre ba. Sa lotorite pou pibliy lalis sa bann pei pli tar sa mwan. Pou annan serten legzizans ki nou met avek bann pasaze ki pou antre Sesel, e sa pou fer sir ki nou minimiz risk annan lentrodiksyon nouvo ka Sesel. Nou pa pe dir ki pou napa ka, me si i arive, nou le ki nou on top of it depi konmansman pou fer sir ki napa transmisyon dan kominote. So, tou pasaze pou bezwen annan en COVID-19 test ki'n ganny fer ki mwens 48 erdtan avan ki anbark dan avyon. E pou annan exit screening ki pou ganny fer kot i sorti dan son destinasyon orizinal oubyen dan son destinasyon tranzit. E letan i ariv isi osi, i annan lezot screening ki pou ganny fer, sa i enkli sa bann health check forms ki pou ganny verifye, temperature scanning, and a visual observation. E nou pe rod fason entrodwir en tes adisyonnel, en tes rapid, ki ou kapab ganny rezilta dan 10 a 20 minit, pour tou pasaze ki pe antre. Sirtou bann ki manifeste sentonm o konmansman. Me osito ki nou kapab ganny tou sa bann tes, sa pou ganny rolled out avek bann kliyan, e zot pou responsab pour kouver bann kou sa bann tes. I pa tro ser, me selman si ou kalkil pour benefis ki i donnen, i vo lapenn. Departman Transpor Later in dir ki i satisfe avek servis bis ki lasosyasyon Omnibus pe ofer depi sa semenn. Sekreter Prensipal pour Transpor, Msye Patrick André, in dir ki la zot pe finaliz schedule bis pour bann lenstitisyon pos segonder e osi finaliz kou pour sa loperasyon prive. SPTC de son kote in dir ki depi sa semenn in annan en amelyorasyon dan servis bis pour manm piblik ki pe al travay dan bomaten. Msye André e Sef Egzekitif SPTC, Msye Patrick Vel, ti pe koz dan en konferans lapres group transpor dan lalit kont viris COVID-19 kot Departman Lasante apremidi. Group ki responsab pour diskisyon lo servis transpor lo later e lo lanmer dan kad lalit kont COVID-19, i konpri reprezantan Departman Transpor lo Later, SPTC e Departman Lasante, parmi lezot lenstitisyon ankor. Me selman trwa lenstitisyon ki ti partisip dan konferans de pres apremidi, ki ti konsantre lo servis transpor lo later, avek lanfaz lo servis bis piblik. Sekreter Prensipal Departman Transpor lo Later, Msye Patrick André, ti dir ki depi larantre lekol primer e segonder sa semenn, bann etidyan e osi SPTC pe byen adapte avek bann nouvo schedule bis. An sa ki konsern transportasyon etidyan bann lekol pos-segonder e sant profesyonnel par bann bis prive, en nouvote depi sa semenn, Departman Transpor lo Later i osi satisfe avek zot bann loperasyon. By trwazyenm zour, parey by yer, nou'n kapab sirmont sa bann defi ki ti annan. E mon kapab dir ozordi nou pe run bokou pli meyer ki nou ti annan. Nou pa dir pour dir i parfe dan serten sekter, me selman nou krwar pour dir keksoz i plis anba kontrol a sa moman ki nou pe koze la. Konsernan kou pour sa bann servis bis prive, Msye André i dir ki sa pa ankor finalize. Pandan miting Lasosyasyon bann Operater Bis Prive Dimans, Chairman ti dir ki ekspekte kout ant 450 a 1000 roupi par kours. Demen nou pou annan nou miting final avek bann lenstitisyon e osi avek operater pour nou finaliz sa schedule li menm li. Se enn fwa ki nou fini finaliz sa schedule pour nou konnen egzakteman ki kantite bis ki nou pou bezwen, ki kantite trip ki nou pou fer, ki nou pou kapab dan en pozisyon pour nou finaliz cost ki annan. OK? So, i en travay in the making, akoz parey mon'n dir o komansman, se ki lakantite letan ki nou'n gannyen pour nou kapab travay lo en keksoz parey, i pa'n dan nou faver. So, nou'n bezwen konmans travay apre, as we go along, finalize. Akoz i annan kantite going back and forth, par zour, ou war nou, 1 er bomaten nou ankor pe travay, pe sey pran bann problenm ki nou'n gannyen dan lazournen pour nou sey met ansanm, pour nou sey kapab vin avek en schedule pour nou etabli. Me selman, come next week, nou pou dan en pozisyon pour nou kapab donn medya kou egzak, konbyen ki pe kout gouvernman par zour, par mwan, e ladirasyon konbyen sa i pou ale. De lot kote, SPTC i dir in remark en lamelyorasyon dan servis bis pour bann dimoun ki pe al travay dan bomaten. Sa depi lentrodiksyon plis servis bis express lo larout. E ki nou'n sey fer, sirtou lo sa koridor ki nou'n war i pli kritik, Anse Royale ziska anvil. E ou pou war pour dir dan distrik Au Cap, i annan landrwa ki laplipar bis ki sorti Anse Royale i pase plen. Nou bezwen sey pozisyonn bis adisyonnel. Nou konnen nou pe fer li depi yer, ozordi, Au Cap, de landrwa, anba Zamalak, kot Val de Pré, Lapwent Lari, ki nou met bann bis adisyonnel ki kapab anmas en pe. E sa bann bis adisyonnel ki nou pe mete, nou pe fer zot konman bann express ziska Victoria, pas par highway, ki tir tou bann dimoun ki pe vin direk anvil. E si ou pe aret lo bann lezot stop, ou ganny sa bann bis ki lo laliny normal. E nou'n trouve ozordi ki yer ek ozordi, ki letan in ariv 7 er edmi dan sa rezyon sid, nou'n kapab clear tou dimoun lo bus stop. Napa personn ki pe ganny kit ater. I annan delay, i annan dimoun ki pe reste en pe pli letan lo bus stop. E ou kapab konstate pour ou menm, nou pe vwar pour dir nou kritik ti ant 6 er edmi ek 7 er edmi, kot ti annan en gro refoulman, menm ziska lo terminal Anse aux Pins. E komansman yer, sitiasyon in amelyore. Touzour an relasyon avek sitiasyon COVID-19 dan pei, semenn prosenn, Lasanble Nasyonal pou kontinyen deba lo en mosyon ki pe demann gouvernman pour fasilit en konversasyon nasyonal lo difikilte ki pei pe pas atraver an rezilta sa viris. Sa mosyon ti prezante yer par MNA LDS, Msye Bernard Georges. Msye Georges ti dir ki sitiasyon in ariv en staz kot tou brans gouvernman i devret enplike dan zefor pour soulaz pei e lepep Seselwa. Dan son prezantasyon, MNA Bernard Georges ti note ki menm si gouvernman in anons plizyer mezir, i napa toultan solisyon pour tou keksoz. Biznes i dan difikilte, i annan lensertitid dan lekonomi, dimoun pe trakas pour zot lanplwa, i annan konsern lo lasante popilasyon e i annan problenm sosyal, parmi bokou lezot difikilte okazyonnen par COVID-19. Se pour sa ki in sizer en dyalog nasyonal ki enplik tou brans gouvernman, legzekitif, lezislatif, zidisyer e tou kous lasosyete. Tou sa bann defi, Mr Speaker, i annan son repons, i annan son fason rezoud, i annan son rezilta. Me lekel ki devret pran sa bann desizyon? Se sa focus mon mosyon. Pli gran problenm ozordi, se pa ki pei pa pe fonksyonnen a sa nivo ki i devret. Se ki desizyon pa paret an akor avek sa ki nou sitwayen i ekspekte. Eski mon satisfe ki meyer desizyon pe ganny pran pour nou pei? Non, Mr Speaker. Eski mon konfortab ki tou sa ki merit ganny fer pe ganny fer? Non, Mr Speaker. Desizyon nasyonal pa devret ganny pran dan silo. Dan deba ki ti swiv, MNA Waven William ti dir ki i swete ki Lasanble a konsider kree en komite tanporer lo sa size COVID-19, e i ti donn son rezon. Gouvernman in donn direksyon li, in set bann timeline. Me tou manm isi prezan dan Lasanble, dan zot distrik, i annan bann dimoun, ouswa serten bann group dimoun ki'n apros zot vizavi zot sitiasyon, e ki zot santi pour dir zot in antann Prezidan koze, in fer promes, zot in antann Minis Finans koze, me zot santi pour dir zot konsern ki pe afekte zot e zot fanmir, i pa pe mars parey zot ti ava swete. Sirtou, Mr Speaker, kot i konsern vant e saler. E letan mon pe anmenn devan sa propozisyon pour annan en komite, Mr Speaker, sa komite ava swivre komitman ki gouvernman pe fer e pour fer sir ki enn, i delivre dan en moman ki apropriye. Anmenmtan, letan ou regard bann komitman ki'n ganny fer, ou vwar en pti pe striktir ki zot pe organiz bann kantite dimoun, zot pe met lo diferan striktir pour delivre bann target. Mwan konman en manm Lasanble, mon konstate pour dir i annan bann mankman. Mon krwar fortman dan dyalog, sirtou bann dyalog ki pou anmenn benefis oubyen progresyon pour nou tou. Napa okenn lide ki bet, oubyen napa okenn konversasyon ki enferyer. Dan nenport ki konversasyon oubyen enteraksyon ki ou gannyen avek en dimoun, oubyen en group dimoun, ou pou kapab ganny serten keksoz bon e pozitiv ki kapab ede ler ou pe pran serten desizyon. Se dan sa loptik, Mr Speaker, ki mwan, mon pa vwar okenn problenm avek annan en konversasyon nasyonal ki loter Mosyon pe demande, akoz avek en tel forum, nou a kapab ganny plis lide. Deba pa ti long, ti'n ariv lo tar yer swar, i pa ankor fini e i pou kontinyen semenn prosenn. Pli tar dan bilten, nou pou vwar ankor sitiasyon COVID-19 lo nivo rezyon e osi lemonn. Me la nou pou vwar en lot size nasyonal konsernan en letid ki'n fer lannen pase ki montre ki anviron 12% popilasyon Sesel ki pe viv dan lapovrete dan diferan dimansyon. Sa i vedir ki sa bann dimoun i annan serten mankman lo nivo zot standar lavi, lasante, lanplwa e osi ledikasyon. Sa in sorti dan en konferans lapres ozordi kot Departman pour Rediksyon Lapovrete e Biro Nasyonal pour Statistik in prezant rezilta sa letid ki ti fer lo diferan dimansyon lapovrete dan pei. Sa letid pa neseserman get lakantite larzan ki pe antre kot lakour, me in plito get lezot laspe lavi bann dimoun dan sa lakour, parey lakantite dimoun ki pe viv dan sa lakaz, lo lasante, e sa i plito lo nitrisyon, nivo ledikasyon, e si zot travay e ki travay ki zot fer. Sef Egzekitif Biro Statistik Nasyonal, Laura Hatim, in dir ki Biro Statistik in ganny demande pour fer sa letid akoz se li ki annan manda e lekspertiz pour kolekte lenformasyon. I fer resorti ki letan ki zot ti pe fer sa letid, zot in bezwen konsilte avek bann serser ki'n deza annan bokou leksperyans dan sa domenn e ki'n devlop bann metodolozi lo ki mannyer i fer sa resers. Sa rapor ki'n ganny prezante pandan sa konferans lapres i pour sa letid ki zot ti fer dan trwazyenm trimes 2019 e ki ti atase avek en lot letid ki zot ti pe fer lo teren e ki ti target 1200 lakour. Statistisyen prensipal kot Biro Statistik, Maria Payet, ti dimoun kle ki ti diriz sa letid e se li ki ti prezant rezilta sa letid bomaten. Dapre rezilta, nou war pour dir i annan 11.88% popilasyon ki pe fer fas avek lapovrete miltidimansyonnel. So ki nou pe esey dir, dan sa 14 lendikater, i annan 11.88% dimoun ki pe eksperyans deprivasyon dan at least, dan omwen kat sa bann lendikater ki mon'n eksplike. Nou'n vwar pour dir i annan apepre 7.87 popilasyon ki pe viv dan bann lakour kot i annan at least en dimoun ki aze 18 an ou plis ki pa'n fini son lekol segonder. Nou'n osi war pour dir i annan apepre 6.07% popilasyon ki pe viv dan bann lakour kot i annan enn sa zenn aze 15 an a 24 an ki pa dan lanplwa, pa dan ledikasyon, e pa pe fer okenn training. E nou'n osi vwar ki i annan apepre 5.88% popilasyon ki pe viv dan lakour kot i annan at least en dimoun ki angaze dan lanplwa enformel. Madanm Payet in osi prezant rezilta bann analiz ki zot in fer pour bann diferan group dimoun. So, par egzanp, nou gete ki relasyon i annan ant sa mezir lapovrete avek, par egzanp, ki kantite dimoun ki reste dan en lakour. An Angle, nou pou apel li household size. So, nou annan bann diferan kategori ki nou'n servi pour met pour household size. E rezilta i montre nou pour dir ler i annan en kantite dimoun ki reste dan en sel lakaz, sa bann dimoun i annan plis sans pour sa dimoun eksperyans sa kalite lapovrete. Savedir montre nou pour dir reste en kantite dimoun dan lakaz i anmenn bann lezot deprivasyon. So, plis sa sif i monte pour lakantite dimoun ki annan dan lakaz, plis sa sif i monte pour lakantite dimoun ki pe fer fas avek sa kalite lapovrete. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Departman Rediksyon Lapovrete, Alvin Lawrence, in dir ki rezilta sa letid pou ed sa departman kapab pli byen fer son travay pour anmenn plis byennet pour bann fanmir. In annan en komite teknik pour rediksyon lapovrete ki ti ganny etabli e Msye Lawrence in dir ki avek rezilta sa rapor, sa komite pou bezwen ganny elarzi pour anmenn bann expert dan diferan domenn. Alor, dan en premye lenstans, komite ofisyel MPI pe ganny apwente pour ki i annan bann expert pour living standard, pour lasante, pour ledikasyon e pour lanplwa. Pour permet ki ler nou pe fer en tel travay pour nou reviz bann polisi e adres bann problenm e sitiasyon ki an plas, sa bann expert i la pour zot revwar avek zot minister e anmenmtan prodwi sa dokiman ki kapab ganny soumet avek gouvernman pour pran bann desizyon final. Msye Lawrence in dir ki zot pe al osi anbark lo en seri rankont konsiltativ pour permet manm piblik e lezot dimoun dan diferan sekter adres sa bann diferan size, kot zot pou ganny prezante pli an detay lo sa bann diferan size e kot zot kapab anmenn zot bann sizesyon e ganny klarifikasyon. Annou revwar bann gran tit avan kite. Minis Finans i anonse ki gouvernman pou kontinyen siport peyman travayer Seselwa dan sekter prive ziska lafen Desanm sa lannen akoz sitiasyon COVID-19. Pandan en vizit kot Airport Internasyonal Pointe Larue apremidi, Lotorite Lavyasyon Sivil i dir avek Prezidan Danny Faure ki tou mezir sekirite kont COVID-19 in ganny enplimante dan preske tou landrwa lo airport an preparasyon pour airport konmans reouver mwan prosen. Departman Transpor lo Later i dir ki i satisfe avek servis ki lasosyasyon Omnibus pe ofer depi komansman sa semenn e ki la zot pe finaliz bann schedule bis pour bann lenstitisyon pos-segonder e osi finaliz kou pour sa loperasyon prive. Rezilta en letid lo nivo lapovrete ki ti fer ta lannen pase i montre ki anviron 12% popilasyon Sesel pe viv dan en serten degre lapovrete dan plizyer dimansyon. E se la osi kot bilten i terminen. Mersi pour swiv. Pas en bon lannwit e byensir pa bliye kontinyen pran bann prekosyon pour protez ou lekor kont COVID-19.